Pueblo no por mas ku e medidanan ku tin riba nos komunidat. Pueblo no por karga e oumento drástiko di tur kos akinan na Aruba, awa, koriente, gas, kuminda, seguro, outo, nummerplaat, you name it. E pueblo no por karg'é mas. Anto ki ora bo skucha e ministernan ta bisa bo tene tur kos ta bon. Bo ta hogando, anto nan ta bisa bo no tene mi man ainda, ta bayendo bon. Bo ta hogando, pero bo ta bayendo bon. Ta meskos ku Watty Vos tabata bisa, ta meskos ku e boksdó. E ta bai den e ring tur golpiá na wèrke. E coach ta bisa e tende, bo ta bayendo hopi bon, bo bo ta bisa ganando e pelea. Anto e ta bisa tende, awel un hende ta golpiando mi di patras anto òf di pafó. Pasobra mi ta na wèrke, mi por mas. Awel asina e pueblo ta sintié. E pueblo ta sintié na wèrki. Anto ora bo bira wak, manera bo a trese dilanti, no, e prèt ta pa nos hasi kosnan leuk, nos tin baila tiktok. Tin papia aifo ku mi tin ku usa mi tiktok solamente pa komuniká over di maneho. Nan no ta gusta ku mi ta skucha buchi por ta, pero mi ta purba di kompartí un tiki di tur kos. Di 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 dilanti di komunidat, otro ta bai gara un grupo pa bai baila pa hasi. Mi ta piensa bo di minister ku miembronan di parlamento. Un di un plan, boso ta miembro di parlamento, sorry, miembro di prensa. Please, boso puntra mi, boso bisa mi. Ki plan Raiz a presenta pa e next cuatro añanan? Ki plan Accion 21 a presenta pa e next cuatro añanan? TikTok. Minister Ursula Arends, TikTok. Tur hende ta cu TikTok. Anto e pueblo ta na taktuk, na werki. Anto mi ta puntra mi mes, ki politica? Y bo ta puntra ami si pueblo ta consciente? Pueblo ta super consciente. Ojalá pueblo por a vota awe. Pasobra si el a vota awe, kende mi lo tawata tin un kambio enorme. Pasobra e pueblo ki ta kansá, fadá, hartá. Loke no tin ta oposishon. No tin oposishon. Ken ta e oposishon? Ken? Ken ta oposishon? Tur esnan ku ta den oposishon ta hasiendo kosnan leuk, ta hasiendo tiktok, ta biahando, ta keiro, ta papia. No tin un plan di parti oposishon. Pero e pueblo ki ta konsiente i ojalá e pueblo por ta tin oportunidat di mas pronto ku ta posibel por bai urna elektoral i bo lo mira un diferensha grandi na e pais aki.